Delhi o thangwi Tipraland ni dabi khaina hwnwi. Kintu ojotha ses bai tamo khe borok nomination submit khlaiwi kono misil meeting kwrwi ses bai tamo khe 126 koti rang tubui chai borok siring siring khai meeting kok sakhai na amra meeting korbo na. Amra kono misil meeting korbo na. Eka hwnkha norok misil meeting bai khe Tripura Delhi o Tipraland bo siri khongna ba. Nangya siri khongna chwng hai mannai. Ei, apni duka bas, bauta bas, ruina ang bongkhorwi phaikha. Ani somogro tribal rokno, somoino ST rokno ang onurodh khaio, Tripura wasino, jahate dole pale jotono chwng o Sonia Gandhir netritwe Congress Bharatborshe ebong chini Tripurani tabuk notun president wngmani Pijush Kanti Mohasoyni netritwno o Bharatborsho Tripura rajyo chwng ulta khlai manai nai ang chirikhao. Jai Hind, Jai Congress. Ang abono asa khlai tini ang oro Congress o hapai.